Reit, Bedwyr Davies, Bishops of Bedlam. Beth yw'r digwyddiadau mawr sy'n Llanbed leni? Digwyddiad nesaf yn ein Llanbed yw penwythnos Ddartiau Llanbed gydag sydd yn mis Mae da ni. Mis Mae 6 ar 7. Nos Wener mae da ni arnabydusfa gyda cyngampwr y byd Dennis Priestley a cyn rhifin y byd Peter Manley. Dyn nhw'n y Llanbed am ail dro wedyn yw John Gwyn ar y microffon. Ar y nos Wener mae na'n y clwb rygbi, mae tocynnau dal ar gael, so rhowch y neges i fi i gael tocynnau. A wedyn ar y dysadwn mae da ni tournament wedyn Castle Green, lle mae dros 1000 o bunnau ar gael i ennill. Bydd hwnna'n dechrau am 12 wedyn. Sut wyt ti'n llwyddo i cael yr enwau mawr mae i ddod i Llanbed? Wel, ni di chwarae teg i ni fel ni di gweithio'n galed i cael yr enwau i dod i Llanbed. Mae reputation yn tyfu fel mae'n. So mae pobl yn digon fodlon dod nawr i hybu'r... Achos mae Llanbed yn dod yn adnabyddus fel un o lefydd Ddartiau erbyn hyn, achos chi wedi cynnal sawl digwyddiad yn y blynyddoedd diwethaf. Ni di 19 arddangosfa nawr yn y 4 mlynedd diwethaf. Mae plans ar y gweill am rhagor, ond bydd eisiau rhagor o pobl i droi lan, ond os ni'n gweithio arno fe, dwi'n yn bell gobeithio bydd yr MVGs a'r Phil Taylors mas yn bo hir. Bedwyr, diolch i ti. Hwyl. Diolch yn fawr.